Yo^han 19 zaang. Bilaatv ziouc dorh Yesu mingh bun baeng longc biaav-bin mborqv. Naaiv deix baeng longc njimv ciqv norm hungh ningv tengx ninh ndongx jienv, aengx zorqv deix lui-ndaauv luoqc tengx ninh zuqv jienv, aengx mingh fatv nyei gorngv, Yiutai Mienh nyei Hungh aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. Yaac mbaix ninh nyei hmien. Bilaatv aengx cuotv mingh mbuox zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh, Mangc gaax, yie dorh ninh cuotv daaih taux meih mbuo naaiv, bun meih mbuo hiuv duqv yie zaah maiv cuotv ninh maaih haaix nyungc zuiz. Yesu ziouc cuotv daaih yaac ndongx jienv longc njimv ciqv daaih nyei hungh ningv, zuqv jienv lui-ndaauv luoqc. Bilaatv gorngv, Naaic dongh naaiv laanh mienh aqv. Sai mienh bieiv caux goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei baeng yietv buatc ziouc ki kungx kaatv nyei gorngv, Dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax maah! Bilaatv gorngv mbuox ninh mbuo, Wuov nyungc meih mbuo gunv dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax aqv. Yie zaah maiv cuotv ninh maaih haaix nyungc zuiz. Yiutai Mienh dau, Yie mbuo maaih diuh lingc. Ei naaiv diuh lingc ninh oix zuqc daic, weic zuqc ninh ceng ninh ganh zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Bilaatv haiz naaiv joux waac ninh gauh fatv gamh nziex, ziouc aengx bieqc dinc gu'nyuoz naaic Yesu, Meih yiem haaix daaih? Mv baac Yesu maiv dau. Bilaatv ziouc gorngv, Meih maiv caux yie gorngv waac fai? Meih maiv hiuv duqv yie maaih lingc bungx meih, yaac maaih lingc zorqv meih ding ziepc nzaangc jaax? Yesu dau, Meih maaih lingc dunx yie nyei sic se weic Tin-Hungh bun meih hnangv. Weic naaiv zorqv yie jiu bun meih wuov dauh zuiz gauh hlo jiex meih nyei. Yiem naaic daaih Bilaatv yietc zei lorz qangx bungx Yesu. Mv baac Yiutai Mienh nauc jienv gorngv, Se gorngv meih bungx naaiv laanh mienh, meih maiv zeiz Lomaa hungh, Sisaa nyei gorx-youz. Haaix dauh ceng ninh ganh zoux hungh, Wuov dauh zoux Si^saa nyei win-wangv. Bilaatv haiz liuz naaiv deix waac, ziouc dorh Yesu cuotv mingh yaac zueiz jienv ninh siemv zuiz nyei weic. Wuov norm dorngx nyei mbuox heuc La'bieiv Dimc. Hipv^lu waac heuc Gapv^mbaa^taa. Wuov norm hnoi se dongh mbenc jiez siex maengc zipv nyei hnoi. Lungh aav-lamh deix a'hnaqv, Bilaatv gorngv mbuox zuangx mienh, Mangc maah! Naaiv se meih mbuo nyei hungh. Wuov deix mienh nauz jienv gorngv, Daix ninh guangc aqv! Daix ninh guangc aqv! Dorh ninh mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax maah! Bilaatv naaic, Meih oix yie dorh meih mbuo nyei hungh mingh ding ziepc nzaangc jaax? Sai mienh bieiv gorngv, Yie mbuo maaih nduqc dauh hungh hnangv, se Lomaa hungh. Gorngv gau, Bilaatv ziouc zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mienh dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo ziouc dorh Yesu mingh, bun ninh ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax cuotv mingh taux norm dorngx, mbuox heuc M'nqorngv Korqv Dorngx. Hipv^lu waac heuc Go^go^taa. Taux wuov ninh mbuo ziouc zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax. Aengx maaih i dauh mienh zuqc ding yiem wuov. Yietc dauh yiem bung, Yesu yiem mbu'ndongx. Bilaatv yaac fiev baaih bun mienh naetv jienv ziepc nzaangc jaax. Baaih gorngv, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu, Yiutai Mienh nyei Hungh. Yiutai Mienh camv nyei doqc wuov norm baaih nyei waac, weic zuqc Yesu zuqc ding wuov norm dorngx leih Ye^lu^saa^lem Zingh maiv go. Baaih yaac fiev jienv buo nyungc waac, maaih Hipv^lu Waac, Laa^ndin Waac caux Gikc Waac. Sai mienh bieiv tov Bilaatv, Maiv dungx fiev Yiutai Mienh nyei Hungh. Oix zuqc fiev naaiv dauh gorngv, Yie zoux Yiutai Mienh nyei Hungh. Bilaatv dau, Yie hnangv haaix nor fiev, cin ninh hnangv wuov nor aqv. Baeng zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax liuz, ninh mbuo zorqv ninh nyei lui-houx bun nqoi, zoux biei gouv, yietc dauh duqv gouv. Aengx maaih gu'nyuoz wuov yiemc lui se ndatv daaih benx yietc deix, maiv maaih lunh nyei ngutv. Wuov deix baeng laanh mbuox laanh, Naaiv deix lui mbuo maiv bitv aqv orqc. Ndouv mangc gaax haaix dauh duqv. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix-diuc nzengc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo zorqv yie nyei lui-houx bun nqoi, yaac zorqv yie nyei lui-ndouv mangc haaix dauh duqv. Naaiv deix baeng ziouc hnangv naaiv nor zoux. Souv jienv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax ga'hlen maaih Yesu nyei maa caux ninh nyei nziec-maac, aengx maaih Ke^lo^mbatc nyei auv, Maa^li^yaa, caux Matv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa. Yesu buatc ninh nyei maa yaac buatc ninh hnamv wuov dauh sai-gorx, i dauh souv nitv jienv wuov. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, Aa maa aac, naaic dauh se meih nyei dorn. Ninh yaac gorngv mbuox wuov dauh sai-gorx, Naaiv dauh se meih nyei maa oc. Yiem naaic daaih wuov dauh sai-gorx ziouc dorh Yesu nyei maa mingh caux ninh juangc biauv yiem. Yesu daic mi'aqv. Hoz daaih, Yesu hiuv duqv nyungc-nyungc zoux ziangx aqv, weic oix bun Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix nzengc. Yesu ziouc gorngv, Yie jaang nqaatv haic. Maaih norm baeng-zaangh buangv a'ngunc diuh sui don jienv wuov ndau. Baeng ziouc zorqv laaih nzeix sortv ziemx a'ngunc diuh sui daaih, aengx longc hu^sopv biaav baqv jienv cunv faaux taux Yesu nyei nzuih. Yesu hopv liuz a'ngunc diuh sui, ninh gorngv, Nzoih zunh aqv loh. Gorngv setv Yesu nyei m'nqorngv hnaiv njiec ziouc dangx qiex mi'aqv. Baeng longc cang nzopv Yesu nyei la'nyapv. Wuov hnoi se benx jiex dingh gong hnoi nyei hnoi. Zoux hlo nyei Yiutai Mienh ziouc tov Bilaatv bun baeng mborqv ding jienv ziepc nzaangc jaax wuov deix mienh nyei zaux nauv. Zorqv ninh mbuo nyei se njiec, maiv oix liouh se yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc da'nyeic hnoi se yietc norm longc jienv nyei Dingh Gong Hnoi. Baeng ziouc mingh mborqv caux Yesu zuqc ding wuov deix mienh nyei zaux nauv. Mborqv liuz da'yietv dauh, aengx mingh mborqv da'nyeic dauh nyei zaux nauv. Taux Yesu wuov, buatc ninh dangx qiex mi'aqv, ziouc maiv mborqv ninh nyei zaux nauv aqv. Mv baac maaih dauh baeng longc cang nzopv Yesu nyei la'nyapv. Liemh zeih maaih nziaamv caux wuom liouc cuotv daaih. Buatc naaiv deix sic cuotv liuz, wuov laanh mienh yaac zoux zorng-zengx. Ninh nyei waac yaac za'gengh zien nyei. Ninh ganh yaac hiuv duqv ninh gorngv duqv zien nyei weic bun meih mbuo haih sienx. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux weic bun Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix diuc. Maaih douc Ging-Sou gorngv, Ninh nyei mbungv maiv zuqc nauv yietc diuh. Aengx maaih douc Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo oix mangc jienv ninh mbuo nzopv wuov laanh mienh. Yosepv dorh Yesu nyei sei mingh zangx. Naaiv deix sic cuotv liuz, Aa^li^maa^tie Mungv nyei Yosepv tov Bilaatv bun ninh zorqv Yesu nyei sei dorh mingh. Naaiv dauh Yosepv zoux Yesu nyei sai-gorx, mv baac ninh maiv dorng zuangx zoux weic zuqc ninh gamh nziex zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Bilaatv nqoi nzuih, Yosepv ziouc mingh zorqv Yesu nyei sei dorh mingh mi'aqv. Aengx maaih dongh zinh ndaangc lungh muonz zanc daaih lorz Yesu wuov dauh Ni^go^nde^matv caux Yosepv mingh. Ninh dorh jienv mu^yor caux aa^lo ndie-ndaang i nyungc gapv daaih, leih maiv go 35 gilo nyei dorngx. Ninh mbuo i dauh zorqv Yesu nyei sei yaac ei Yiutai Mienh biopv janx-daic nyei leiz, zorqv la'maa ndie caux wuov deix ndie-ndaang beu jienv sei. Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov norm dorngx maaih norm huingx. Huingx gu'nyuoz maaih norm siang-zouv maiv gaengh zangx jiex yietc dauh janx-daic, weic zuqc wuov norm hnoi se Yiutai Mienh mbenc jiex Dingh Gong Hnoi nyei hnoi. Naaiv norm zouv yaac nitv wuov fatv nyei. Ninh mbuo ziouc dorh Yesu nyei sei mingh zangx wuov.